I chuir is me sibéach seoíomh mo chud hot takes anadóíire the Hawkgirl Sarig. Iver haina bí the airport dad. Sé seo an bailachas fear le bheith iad den misteirich ag an airport cai plán a bheith agat ní féad le bheith ag wanderal timppel ag fisú cóáid go bhfuil de ceata. Iver dó rang glisteach leis na gals. So tosa an cinál duine sin atá chun leat an ihe chahavann san lehars leis an galín randomach sin ó Madrid ag tá cuioine faoine seán buca cara ach an sin bíon an bugaí is fear a gibh do bhhairséalta a conas gur féile an cinál muín sin a thógáil well glach an glisteach leat agus an sin tosa an chalín sin leis an drochóirla agus leis an glisteach. Iver trí siimplí go leir gháil go leirtear an propáibli agus an bhfuil seo do bhhaintre na háta anas go gapan siad goil tú idirnáisiúnta agus exotic. No, seo le buúla le daine eile atá éireann agus pointí breise más tosa an duine atá ceartú gramadí. Iver car cinál chun spóda agus tuim sin ach éislum ceir glóir, más dó bhauta tá ann bouta nábhail go letá ann ceir glóir. Iver haon sé bhd níos sira duite ach iver dó fanna na gails amach i bhd níos fuide mar sin agus freisin is féit le ceann gur tosa an duine bééis ceannach an scalógaid